Okay. Sa. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni bula, ni bula vinaka. Toso tiko ga na noda veiwasei ena veikatolu ni macawa ni veivula, e ka ni marau meu vakaraitaka yani ni sa vakadonuya na wekada o Mesake Seavula Nawari me na dau gole tiko mai, me dau mai veiwasei vei keda ena ivatavata qo. Au kila qo ni 3 tiko na kaloko ena yakavi mai Viti, 2 tiko na kaloko ena yakavi ni siga Vakarauwai, e tau, e. Io. Mai Solomoni, ena nodratou siti levu mai Honiara, 5 tiko na kaloko ena yakavi e Hawaii. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na sema rawa tiko mai nikua. Au kila ni na vuqa tale ga era qai dau sarava na video, e, ni sa oti na veitalanoa, e. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Ia. Ena nomuni sema tiko mai, e? Ia, sa na vakabula sara qo vei na noda turaga vulagi dokai ena siga vinaka nikua, tau Mesake Nawari. Cola vina tau. Cola vina Bulou, kemuni rairai bulabula vinaka, vinaka vakalevu na itavi o ni cakava tiko, noda veibula goci tiko na kawa iTaukei kei Viti, vata kei na veika o ni dau wasea tiko ena nomudrau gauna kei ena nomuni gauna. Sa vakavinavinaka sara kina vakalevu, au kila sa levu sara na vuli vei keda kece, ia na kawa iTaukei, kei na kena mai iTaukei kei Viti, kei na kena mai vakayagataki sara tiko ga na noda vosa me vakamacalataki kina veika eso me da rawa ni kila sara vakavinaka. Au vakabula tale tiko ga vei ira kece na vakarorogo tiko mai na noda vanua lomani o Viti, vata kei na veiyasai vuravura, da sa gole tu yani kina da lai kacivi tu me da vakaitavi ena bula ena veivanua. Sa da vakavinavinaka ni sa soli tiko na icegu ni bula kei na kaukauwa me da rawa ni cakava tiko na noda itavi. Sa vakavinavinaka sara kina, sa vakabula tiko kina ni mata vinaka mai, vinaka vakalevu Bulou na nomuni solia tiko na gauna oqo me da na veiwasei tiko me baleta dua na tiki ni bula e dodonu me da bulataka. Vinaka. Dina sara ga. Vinaka vakalevu sara tau. Via vakalesuya ga tau na nodaru veitalanoa ena vula sa oti, ena nomuni mai vulagi tiko na neitou vatavata. Dua na ka na veitaratara e gole mai vei ira kece na wekada. E vuqa vei ira era sa kilai kemuni tiko, e vuqa sara qai rogoca vakadua, vuqa sara dau raici kemuni tu ena itutu lelevu o ni tu kina ena University ni Ceva, vaka tale ga kina ena Fiji TV, na Stock Exchange kei na vo tale ni veivanua o ni wasea tiko. E levu e vaka era kilai kemuni ga vakacakacaka, se ra kilai kemuni beka ga ena vuli beka mai na University ni Ceva, se na vuli beka mai Nadi. Ia, era sa qai rogoca na nomu italanoa, e tarai ira sara ga vakalevu, gole tiko gona mai na vakavinavinaka ena yalo e gole mai vei kemuni, mo ni wasea mai na veidredre eso o ni sotava mai ena gauna o ni tubu cake mai kina. Vuqa vei keimami e turu sara ga na wainimata ena kena tarai keimami na nomuni talanoa. Ia, na ka e laurai vei kemuni tau, vaka e sega ni vakayalolailaitaki kemuni. O ni toso tiko ga, o ni sasaga tiko ga. Rawa ni wasea mada se cava mada e tikotiko ni nomuni bula, me vaka mo ni sotava na dredre, ia o ni tadolova tiko ga na veika vinaka. Rawa ni wasea mada dua na tikina ya tau, ni bera ni daru gole yani ena ulutaga ni maroroi lavo se na investments. Vinaka vakalevu tau, io, au vakavinavinakataka tale na Kalou na solia na yalo ni sasaga me dau toso ga i liu. O yau, o kila beka baleta dau levu na gauna dredre o dau sotava, io ni dau qai vakasamataka na vakarau ni bula tu kina na buqu, ni sa mate musu tu ni yabaki 5, qai rawata me cicivaka dua nona sitoa lailai, rawa ni qaravi au, rawa tiko ni lai vuli, solia tiko na ilavo me noqu vodovodo ni lai vuli, voli tiko na ka ni vuli rawata, a tea tale ga o koya na veika e rawa me dau volitaki tu vaka na bele, na kaveji, yasa ni vale. Kevaka e rawata o koya, au rawa ni rawata tale ga o yau. O yau raica sara ga e mataqu niu tubu mai ena bula ya, e vunautaki ena bula ni dua na marama o koya a sega ni vuli, a yacova beka ga na kalasi 3, a lako mai na vanua dredre na gauna ya, mai na Valley Road, mai Sigatoka, takoso mai o koya na veidelana me yaco mai Nadi. Io, o yau au raica sara ga na nona bula. Ko na bula ga ya dau bolei au meu rawa kina ni na rawata na ka. Baleta niu sa raica e mataqu na bula tu kina me qai rawata vavinaka na ka. Io. Io, qai vakabibi tale ga na nona dau vavulici au ena vakaliuca tiko na Kalou ena veika kece ga. Baleta ia dredre sara. Ia sa dau veivuke na vakasamataka na bula vata kei na bula ni cavuta wale tu ga e dua na masu se na kerekere ena gauna ni dredre. A sega ni kila tu e rogoca na Kalou ya e vakayacora. Sa vinaka vakalevu tau. Me vaka ni da marautaka tiko na vula ikelikeli qo, e? Na marautaki ni nodra bula na marama, na International Women's Day, qo sa da tadolava yani na Women's History Month. Au taura gona kina na gauna qo me da vakananuma kina na bula nei marama tubumuni. Ena liga na maqosa ena nona susugi kemuni isa, me a se bula tiko mada me raica o koya na mawe ni ligana ena nona veisusu tau. Io, dua ga na ka au vakasamataka, ke a bula tiko beka, ke au sega ni macala au tu ena vanua oqo se sega, baleta ni na tu beka na nona gagadre o koya, na nona kerekere, na sega ni kila, baleta au vakasamataka ni gauna oti kina na noqu kalasi 6, au dodonu meu sa lai vuli, me curu i bure, qai sa vola sara tu ga niu lako, sa qai tagi o koya, qai tukuna, au kerekere na gauna sara ga au mate kina da qai veitalatala. Au vakavinavinaka kina ya gauna qai sa mai leqa kina o koya, sa vo tiko ga e vica na vula me sa mai oti na fomu 6, kau sa lako sara university na yabaki tarava. So, ia, dau levu da tukuna na vosa qori, Bulou, ia au vakavinavinakataka ni tu ga na ituvatuva ni Kalou, ia au na kila ni o koya sa tiko mai na vanua kece ga da via lako tiko kina, sa na rai sobu tiko mai, sa na marautaka tiko na veika e sa raica. Sa vinaka vakalevu tau. Dua dina na vosa rogorogo vinaka o ni cavuta tiko qori, au kila ni sa tiki tale tiko beka ga ni nona masu e veisiga na marama tubumuni, e, na nona nanumi kemuni tiko na makubuna, e. Na nona mala ni vosa ya, nona tukuna o koya me daru qai veitalatala, e. Isa, sa totoka dina, e, vaka ga e sa raica tu o koya na gauna se bera mai vua, sa qai mai yacova oqo mo tadolova na nomu vuli torocake kei na vanua kece o sa mai rawata tu qo ena vuku ni veisusu kei na loloma o ni donumaka mai na gauna o se cauravou lailai kina, e. Sa vinaka vakalevu. Dina sara, Bulou, na nona veivakavulici tale ga o kila ena bula ni bisinisi kei na maroroi lavo, ko sa tiko sara ga mai vei au na gauna ni gone. Baleta ni o yau duadua ga au dau tiko voli vale vata kei koya, suka mai na vuli, se bera lako na vuli, na qaravi tiko na nona sitoa lailai a dau tiko mai na vanua tubu cake mai kina. Sa vuli sara tiko ga mai kina i kea na maroroi lavo. Baleta na qai muri sara na vakatubu ilavo. Keda tekivura mada ga na muri na maroroi lavo. Se vakavavalagi na yacana savings. Investment ena qai muri mai. Na savings e tautauvata kei na sore ni kau Iko na gadreva mo na teivaka me qai rawa kina ni vua e dua na ka, me na qai tauca, se vavalagi na harvest. Na harvest, na ka mo na tauca ena vatubu ilavo, koya yacana vavalagi na return, se na ka eda na rawata mai ena noda vakatubu ilavo. Io, na maroroi lavo ena sega sara ga ni bau, ena tu beka e so na tubu, ia na lailai sara. Ena kila vinaka sara tiko ga nomudou, na nomudou ta, na nona cakacaka tu ena home finance, na kena i ke kau kina na ilavo me lai maroroi. Ia na tubu, ke kalougata, ke sivia na 5, 6 pasede na gauna oqo sa tiko sara i ra. Io, e dau levu sa dau nanuma ga sa lai maroroi na ilavo me dua sara na tubu, me sa na rawa vinaka kina na ka. Io. Koya e dodonu meda raica kina vakayalomatua na vatagedegede ni veika eda na muria. Matai, meda na tovolea mada ga meda maroroya eso na ka. Na sega ni rawa ni da na lai vakatubu ilavo sara ni se bera tiko mada ni dua na daitei da tekivutaka. Ena vosavosa vakafika se finance, ia na seed capital. Na seed ga na sore ni kau, io, e vata ni lavo e seed capital. Me tei kina e dua na ka. Se yacana tale beka era kila eso na equity. Na cava na nomu, na ka o iko na solia, me na tauyavutaki kina na veika o vinakata tiko se nomu tatadra ni vakatubu ilavo, na bisinisi, se na taravale, se na cava soti. Eda na kena lako ena baqe, na baqe na tarogi mai, cava nomu deposit. Ia sara ga na seed capital, ia sara ga na sore ni kau o koya mo na biuta kina. Ke sega nomu sore ni kau, ena lako mai na gauna dredre, ena sega sara ni na rawa ni na veivuke na nona vakaukauwataki iko tiko ga mo na duri, mo na cakava e dua na ka me na rawata kina na nomu tatadra sa raica tiko mai ena veiyabaki mai muri. Koya e dau mai leqa kina e levu na bisinisi, baleta ni tekivu tu ena dinau. Ko na vanua daru a oti kina daru veitalanoa ena veitalanoa sa oti, ia. E cava se cava ni sa tekivu ga e dua na ka na dinau, e dua na cakacaka dredre na sotava o koya e dinau. Ena vakila sara ga ni na oca, baleta ni cakacaka ya, ko sa cakacaka sara tiko ga ena vuku ni baqe se so cei e solia na ilavo me e koya e dinautaki me tauyavu kina na bisinisi. Sa dina, o, sa matata sara ga. Totoka vakaoti na ka ni wasea tiko, e ka kena ibalebale me se bera mada na vakatubu ilavo, me sagai mada me tiko na nomu sore ni kau, se na seedling, se na nomu seed capital. Totoka dina ni yaco tiko na veivaduteitaki ni teitei, au kila ni vuqa vei ira na vakarorogo tiko mai qo era dau tei asi, au kila o Mirise Cati, gone yalewa ni Ono, levu sara tiko na nona vu ni asi. Au taleitaka vakalevu na veitalanoa kei Mirise ena nona sa dau wasea tiko o koya vei au na nona sa tekivu teitei mai Viti, ia. Da raica ya na teitei ni na kau, ia qo da raica qo ena veitalanoa ni lavo. Au taleitaka vakalevu tau na veika o ni wasea tiko, meu vakalesuya tale ni talanoa vei nomu bu. Au a vakamaca nanuma tiko mai na daru veitalanoa i liu ena nomu a tukuna tiko ni o nomu bu ni sa dau lako na volivolitaki, na tubu e biuta vakatikitiki. E kila vinaka sara ga koya, au kila na kena equation beka sa dau kila tiko, na income minus expenses equals profit. Au sa qai tovolea meu raica ena mata ni noqu vakasama, niu sa raici nomu bu ni sa biuta toka na nona tubu ena dua na waqa ni vola. Rawa ni vakamacala mada na tikina ya ena vuku ni noda maroroya na tubu ni veilavo eda saga tiko meda maroroya se me vakatuburi. Vinaka Bulou, au kerekere ga meu lako tale mada i muri, oti a qai lako mai na maroroi ni tubu, e. Baleta, au via tukuna ya baleta dua na ka au sa vulica, baleti keda na iTaukei. Au vulica sara e dua na gauna totolo, gauna sa qai tekivu cakacaka kina, au a vakaitavi vata kei na Vunilawa i liu, sa leqa, o Qoroniasi Bale, ena dua na veivakatorocaketaki vei keitou mai Nadroga, Yasavara, vata kei ratou mai Bua, me baleta na paini. Koya dau tukuni tu, o se gone lailai, qai dau tukuni tu ya na green gold, dodonu me green gold, e? Qai dua na ka tukuna vei au o Qoroniasi Bale, tauvuya. Tukuna o koya vei au, ni o sa dau lako mo lai veitalanoataka baleta na vakatubu ilavo, na vakacuru ilavo, se dua na ka baleta na ilavo. Tovolea sara ga mo kakua ni veitalanoataka na cava ena yaco se vica na ilavo ena qai rawa mai kina. Ni qai tukuni ga vaqo, baleta na veitalanoa ni paini, na green gold, ni sa na tubu ga na paini, oti ga vica na yabaki ya sa na milioni, sa lako sara ga mai na milioni. Ya na vakasama ni kai Viti, sa milioni. Ya sa guilecavi na buno kei na cakacaka, na kena maroroi, na vica na yabaki, na lako beka mai na cagilaba, so na kama ena caka. Sega ni via kila ya. Sa na via kila ga o ira, sa ra vakasamataka tu ga na milioni. E, mo qarauna sara, au vuli sara ga mai kea, au sa maroroya tu, sa qarauna sara tu ga. Dua na vuli levu vei au ya. Ia. Vaqo na vinakata tiko na daru veitalanoa, na me kilai mada na base, e? Io. Vakavinavinaka vei Miri, Miri Sen, ni sa teitei tiko na yasi, ia, Miri Se, keimami na susu mai Nadi, sa vinaka baleta ni keimami lako tu mai, lako tu i Nadi, e, sega ni neimami, sega kina neimami qele, ia sa dau rai sara tiko i liu na cava ena rawa. Vinaka Miri na veika ni sa cakava tiko. Io, me baleta na vakatubu ilavo, e, na tubu. Io, na tubu, koya dau tukuni tu ga kina vavalagi, e percent, e percent, e sega ni dau biu mai ena 100, se 400, se 100, ia na percent. Baleta ena cakacakataki mai na veika o maroroya rawa. Ia. Vosota, mo taura mada na ka e cakava tiko Miri Se, na teiasi. Ia, me rawa kina lai teiasi o Miri Se, ena maroroya rawa mada na ilavo me voli kina na yasi. Ia, me qai rawa ni lai tei. E sega ni dua na ka ena tekivutaki ena vakatubu ilavo, se na teitei, se na cava, ke sega na ilavo. Na ilavo, na silini, o koya a buli me toso. E vavalagi a medium of exchange, money. Ia. Ena sega ni tiko vakadua. E dodonu ga me toso. Ke dua e dau vosavosataka me dau tukuna, ai, sa sega ni qai dua na ilavo e maroroi rawa. Baleta na ilavo e dodonu ga me toso. Ia na vanua vakayagataka kina na ilavo ya, ko e dodonu mo na tuvana vakamatau. Ia sara ga na itekitekivu, baleta na vua ni ka kece ga da vinakata, ko na percent, sa cava, qori na qai lako mai. Ia. Ia, e dau ka e dau cala tiko, mada da sa lai vakasamataka sara na tubu levu ko me na rawa. Ia. Na tekitekivu ni vakatubu ilavo, ko tukuna ya, tekivu mai na maroroi ilavo. Ia ni se bera ni maroroi ilavo, vakabibi, vakabibi ni sega tu ni tiki nomu bula. Ia ena dua na ikalawa levu me dua me cakava. Ia. Baleta o keda na iTaukei sa dau kilai tu. Ia. We just live for today. Da bula ga na siga nikua, e? Ia. Ia na bula mai na koro ya. Baleta ni tu wavoki tu na ka e rawa, kei na nodra bula na qase mai liu. Ia. Ia na gauna qo sa veisau. Sa da bula qo ena vuravura e cicivaki ga ena ilavo. Ia, na capitalist world. E, ka kece e capital. Ia. Na capital, kena meu vakamacalataka vakaviti, na capital e dodonu me vakayagataki me rawa ni vakasucuma tale mai e levu na ka. E? Ia, baleta ni capital, ena sega rawa ni oti ga laukana sa oti kece vakadua. Ia. Ia, e sa mai dredre ga ni o keda ka tiko mai na noda bula vakaitaukei mai liu, se da ka tiko ga mai qo. Ia, da vakayagataka kece mada ga na ka da taura, da sega ni raica tiko ni qo sa da bula tiko na vuravura ni gadrevi na ilavo me da qai rawa ni cakava kina na veika da vinakata. Ia daru lesu tale mada ena tekitekivu sara ga ni o sega tu ni o kila na se o vinakata mo sa qai cavuikalawa yani na maroroi ka ena saving. Na imatai ni ka, kovu ni kena dredre me da veisau na noda bula, me da bulataka e dua na bula vou, baleta ena veisautaka, ena dodonu me veisau na noda vakasama, ena dodonu me veisau na noda vakarau ni bula. Ia, ena ka ga na rawata me na veisautaka na ka ya, sa i koya na noda gadreva me da maroroi ka, baleta me da na qai rawata kina na veika eda sa tuvana. Se meu tukuna o yau, the wanting, na vinakata. Baleta ya ena qai cakacakataki kina na veigauna dredre, iko na qai raica lesuva tale ya. Sega, o yau a vinakata qo, au na cakava sara ga qo. Ia baleta ni na yaco kina e dua na ka. Koya sara ga ya ko eda tukuni na bisinisi, se na vakatubu ilavo, se cava ga da vinakata me da toso kina. Ena lesu tale na ka e vakatokai vavalagi na passion. Ke sega na bula ya ena dredre. Ia, vosa ga me sake nikua, da cakacaka sara na bula mai qo, biu so na ilavo, cava mai na yabaki, vakayagataki kece tale na ilavo maroroi ya. E, baleta e sega tiko koya na gagadre dina ya na via toso ki na dua na vatagedegede vou ena yasana qo, ena ka daru veitalanoa tiko qo, ena vakatubu ilavo. Se na tiko mada ga na maroroi ilavo, io. Baleta na maroroi ilavo sa tukuna oti, ena dodonu me na veisau na bula. Nomu vakarau ni kana, nomu vakarau ni vakayagataki ilavo. Sega ni sega tu ni da lako ina sitoa me da lai volivoli, e sega tu na list. Sa curu ga e sa voli. Se raica ga e dua na sau, sa voli sara. Se dua na vinivo e lili tu mai, e sa taliva sara tu ga mai, voli. Ia. E dodonu me na veisau, na yacana vavalagi na sacrifice. Ia. Ia, ia. Koya ena rawarawa na da veitalanoataka, au sa raica mai vica 10 na yabaki qo, rawarawa na veitalanoataki na vakatubu ilavo, na ka kece qo, ia kena maroroi ilavo. Ia na consistency se me da cakava tiko ga, e yali tiko yani da vinakata dina. Koya e levu era vakauta mai vei au na message ina Messenger, oti na nodaru veitalanoa. E, au sega ni dau, ke tarogi ira, sega ni sauma na nodra taro. E, au taroga tale mada e so na taro, baleta meu na qai kila kina i vei na stage e tiko kina na wekaqu qo, meu qai rawa niu na vukea me vakayacora na veika e vakanamata, e vinakata tiko. Dina. O, totoka vakaoti. Mo railesuva ga na point ni vakamacalataka mai ya, e? Me tiko na gagadre, wanting. O vakacuruma tale yani loma ya, dua na ka o ni tukuna mai ya na tuvatuva ka, e? Planning. Sa qai lako i loma ya na action, e? Na ka mo cakava. Ia, so tale na ka o sa qai biuta mai ya na consistency vata kei na sacrifice. Wow, sa totoka vakaoti. Qai kena usutu kece tiko ya na passion. Me lako sara ga mai loma, e, na nomu gagadre mo cakava e dua na ka, me sa veisau sara ga kina na nomu rai kei na ka o cakava, sa na veisau beka kina na nomu, na kakana beka o dau kania. Au kidacalataka sara ga na mo wasea mai ya. So na sacrifice sa na veiveisau kina e so na ka vaya. Sega wale ga ni veisau na vakasama, veisau tale ga na veika eda dau cakava. Ia, dua sara ga bula. Na veisau e lako mai loma. Baleta na, o koya that, na dau yacana vavalagi beka na spiritual intelligence, e? Io. Na, me lako mai loma, me lako mai ina uto ni tamata, e? Ko dau so na gauna e tukuni vakaivolatabu the heart, e? Me tekivu mai kea. Baleta o koya ga ya na qai rawa ni veisautaka na vakasama. Na vakasama e sega ni rawa ni veisautaka na ka e tiko i loma. Ia, sega ni rawa ni vakadua ni reverse. Baleta qo na vakasama kei na willpower, kei na ka iko vinakata mo cakava, e base tu ina ka vakatoka i valagi na emotion. Lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu. Ia, dredre ga na bula, lako, lai cash-taki mai na ilavo e tiko ena bank se maroroi. Ia ni tiko mai na uto, ena lako ena vakasama, veisautaka na vakasama, transform the mind vata kei na willpower, sa qai cakacaka na liga me cakacakataka. O koya. Ia. Sa totoka, totoka vakaoti. Au vakasamataka lesu tale dua na italanoa, dua na turaga ni Namosi. E tiko qo mai Niusiladi. Au sa na vakayagataka mada na nona italanoa na turaga qo. Mani vakamacalataka sara o koya, veiwalitaka o koya vei neitou veilavo, ka sara o koya. Kila o yau i taciqu. Ni sa tiko noqu ilavo ena baqe, na noqu qavokavoka e yavalavala tu, e yavalavala tu. Ka o koya, o rai vakadua ni moce rawa, au vakasamataka tiko na cava meu cakava meu vakayagataki na ilavo nai. Na cava mada na nomu rai na tikina ya tau mo solia ga vei keimami eso na veivakauqeti, vakauasivi tale ga vei ira na tiko mai na koro, e? Ni dau kila ni vuqa vei ira era dau teitei, era levu nodra dalo, levu nodra yaqona. Keirau tiko mada ga qo i Hawaii, keitou sa rogoca tiko mai Namosi. Tamani yaqona vaitamera. E, tamani loga dalo, tamani loga tavioka. E drau na ilavo, e drau na ilavo, ia. Ena kena vakavatukanataki, e sega tiko ni laurai. E cava mada nomu rai na tikina ya, me veivuke ga vei ira na vakarorogo tiko mai, vakauasivi vei ira na tiko tale beka ga ena koro, ena qai yaga tale ga vei ira na tiko i tauni. Ni sa tiko so na gauna gagadre, e levu na gauna vaka da sega ni kila na cava me da cakava. Vakataka na turaga ni Namosi ya, e yavalavala tiko na nona qavokavoka, sa taura ga na ki, na motoka, na baqe, lai withdraw mai. Dua nomu rai na tikina ya tau. Vinaka Bulou, vakavinavinaka kina vua na vatavata qo, ni na veivuke vua na koi lequ qori, kei ira tale era tiko, era tu nodra ilavo, era sega ni kila tu na vakasamataka, na vakayagataka, me na soli vakasala vei ira. Baleta na ka na soli vakasala me baleta na ilavo vata kei na bisinisi, ya e sau levu. Ia oqo mai soli tiko free, e sega ni saumi qo ena vatavata qo. Rau na kila vinaka sara tiko ga qori na investment advice, e soli, e tiko na investment fee. Ia, na insure, na ka kece tiko na fee, na commission e saumi. Ia, da vakavinavinaka da sa lako mai qo, da sa mai veiwaseitaka me vukea na bula. Ia vei ira na tiko na ilavo ena baqe. Lesu tale na ikarua ni ka, matai, me sa tiko nona vinakata, na cava e vinakata, ko daru sa veiwasei kina, me tiko mai loma. Sa na cakacaka kina, sa na vuki nona vakasama, cakacakataka tale ga na ligana kei na yavana, ka kece me cakava. Kena ikarua, me na tiko na ka iko ni a vakavakaraitaka e liu ya, na ituvatuva, na veika e gadreva. Ia. But ke sega na ituvatuva ya, ena sega na ka me na uqeti koya tiko ga kina me toso tiko i liu. Ena yaco tiko ga ya, sa na tei tiko ga na tavioka, tei tiko ga na yaqona, musu, vakayagataki na ilavo, ia sega tale ni dua na ka me tubu cake mai, me toso cake mai ena tei yaqona, tavioka, sa lai voli na qele beka i tauni, dua na vale me redetaki, se cava, voli na lori lelevu me rau sakau, na tiko ya, io. Me na tiko na plan, me na tiko na ituvatuva ni vica na yabaki mai qo, na gadreva e dua me na rawata, se vavalagi, set your goals. Very clear, me dau me matata. Na matai ni gauna na sega ni matata, Bulou, baleta ni da tatadrataka kece tiko ga na veika da vinakata ena vica na yabaki mai qo. E sa na qai lako tiko ga, sa na qai matata mai na veika matalalai me baleta na ilakolako. Io, cakava mada ga, vola mada ga. Io, volai tu mada ga e dua na dramu pepa, tawa tu ina nomu kato. Ni dabe duadua tu, dola mada ga, wili. Se gauna ga vakasamataka kina, me vakayagataka vakacava na ilavo qo, dola na tiki ni pepa ya. Me kauta lesu mai. na vakasama tiko i liu me baleta na kena, na cava vu ni nona teitei dua se na vu ni nona sa rawata tiko mai e levu na ilavo qo baleta na ilavo, na tubu ni dua na ka, vakabibi na ilavo, ena rawa ga ni tubu vakalevu ke vakarumi lesu tale o tina ni lavo vata kei na tubu. E yacana vavalagi reinvesting your income. Ia. Baleta kena ibalebale na tina ni lavo sa na tubu tiko. Baleta ni biu lesu tale yani na tubu, a sega ni lako me lai tarai lesu mai. Ia. Koya ga na qo, ni sa tiko ga na ilavo qori na baqe, me sa vaqarai tale na cava tale me caka. Ia, e dua ya. Kena ikarua, me kua wale tiko ga ni teitei yaqona, dalo, ke sa tovolea qori, so tale beka na itei. Oti sa rai tale yani na vei mataqali cava tale me na cakava. Ia, ena rawa ga ya ke raica tiko nona teitei, nona, ia, na iteitei se na cava e cakava tiko, e a ni sa bisinisi. But e rua ga na mataqali, e rua ga na source ena vanua da na rawa ilavo mai kina. Na caka bisinisi, na cakacaka. E rua ga. Either you are employee or you're a businessman, or you can be both. Ia. E sega ni dua tale na source ena lako mai kina. Kevaka e so e lai taba bisini tiko qori Merika, me rawa kina na ilavo ena, nanuma tiko o koya e dua na macawa ena wini. Ia, na wini beka. Na ilavo ya, mo tukuna vakadodonu, ena sega ni dede na kena tiko. Baleta ni sega ni lako mai ena curu mai ena gaunisala ga e tu e dodonu lako mai kina na ilavo. Baleta eda na vakila kina noda buno. Ena da kila tale ga kina noda maroroi, noda cakacaka vakaukauwa me rawa mai kina na ka, kei na noda cicivaka noda bisinisi me rawa mai kina na ilavo. Io. Koya na sa dodonu me tiko na ituvatuva, sa dodonu me raica tiko o koya, au sa cicivaka tiko na bisinisi qo. Me bisinisi, na bisinisi dodonu me tubu. Kei na bisinisi me na levu tale na ka me rawata. Baleta ya e dua na uto ni maroroi lavo, vatubu ilavo, na uto ni bisinisi, me na rawa tiko kina tubu, me na rawa ni veivuke na gauna dredre, e yacana vavalagi diversification. Me kua ni dua ga na vanua e lako tiko mai kina ilavo. Ia na tekivu na dua se rua, ia me na toso tiko. Me na toso tiko, io. Me na levu tiko tale mai na vanua e lako mai kina na source ni lavo. Baleta ena rawa ni dua na gauna drakidrakita ena dua na yasana na teitei, ena makete, io, dua tale na ka ena rawa tiko ga mai kina na ilavo. Koya tale ga, koya na leqa se tiko, e vu ni kena leqa tiko va, da sotava tiko kina na leqa qo ena matanitu o Viti, baleta ni sa 40 na pasede na veika da rawa ka mai kina sa tu ga ena saravanua, tourism. E sega tiko na diversification. So na diversification, se na noda vaqara e levu na vanua me da na vakasucu ilavo mai kina, se qaqi ilavo mai kina. Io, ena tubu, ena sega ga ni da tekivu ga vaqo sa tekivu tu. Na tubu, na qai toso cake, toso cake tiko, na qai levu tiko mai, e. Sa na levu noda veikilai, sa na levu na ka da sa vulica, sa na tekivu levu noda taro. Ia, sa da na raica na veivanua e rawa mai kina, io. So diversification na vei level taucoko, level e duadua, level ni mataqali, level ni yavusa, na level ni matanitu, io. Sa dina. Isa, dou raica sara ga vakalevu vei iratou na wekada na Idia, e? Ena vuku ni nodratou teitei, e? E dina ni kevaka taura mada era tei dou. Ia e tu tale na ka era tea, me vaka me nodra short term, io, na nodra short term products, e? Dua na, ni mo cavuta na diversification, ni vaka e lako mai vei au na vakasama ya, sa sega wale ga ni dua ga na product, se na matanitu o Viti, me kakua ni vakararavi ga ena suka, se vakararavi ga ena saravanua, me levu tale na vanua, me vaka ni tukuna mai ya, e? Me lako mai kina na vakasucu ilavo. Sa dina. Au taleitaka sara ga vakalevu na nomu wasea mai ya. Rawa ni e dua na kena vakaraitaki ni diversification, o rawa ni o wasea vei keimami, na vakarorogo tiko qo, vakauasivi vei ira na tiko ena taudaku ni koro vakavavalagi. Me vaka ni daru kila vinaka ni vuqa vei ira era ogaoga na teitei. Au dau vakasamataka tiko ni rau dau tiko mai Namosi, au raici ira vakalevu na gone era sa teitei o tutua, teitei o nau, ratou se mai teitei tale o ratou na katolu ni tabatamata, e. Ia au sa qai dau vakasamataka, isa, na cava mada era rawa ni ra vulica na itabatamata qo mai vei iratou na nodratou nau vata kei na nodratou tutua. Baleta ni tiko e so na yacana beka vakadavu ya na pressure, e? Na pressure e gole mai, kevaka sa ra mani vinakata me ra gole na gaunisala vakabisinisi, sa ra qai tu na ogaoga ni soqo, na cava beka meu kaya, na ogaoga ni matanitu, na lotu, na veika cava tale tu e dau ra ogaoga kina. Na ka au dau lomani ira vakalevu kina na era tu na veikorokoro, e. Ena nodra sasaga me ra bau maroroya so na sede lalai sa ra bau rawata, sa qai lako mai na kaci. Kaci mai o turaga ni koro, kaci mai na turaga bete, kaci mai o ratou na gole mai na tabana ni matanitu. Dua na nomu vakasala beka se rai na tikina ya, Tau. Na ka, bula, au tekivu mada na ka o ni tukuna i liu me baleta na short term kei na Idia. Baleta au tubu cake mai, ni kila oqo na vanua ni teidovu. Gauna ni kaveti, keitou tei kaveti. Gauna ni tomata, keitou tei tomata. Gauna ni bean, keitou tei bean. Tiko na sitoa, na tomata, tiko ko e dau volitaki na veivalevale, suka mai na vuli, tiko ko e dau kau i na makete na Vakarauwai, tiko na gauna ya ko e dau kau i na hotel, na Regent Hotel, se Regent kina, matai ni hotel mai Denarau, me dau lai supply vei ira na cakacaka, me kedra kakana. Au sa volitaki tale ga ko e na sitoa, baleta au sa qai mai raica vavinaka, e tekivu tale ga kina ke na noda maroroi lavo kevaka eda sega ni cakacaka. Baleta me da tekivu i na mataqali teitei vaya, baleta e totolo kina na ilavo na kena lesu mai, cash flow. Na ka ni bisinisi kei na, io, na ka vatubu ilavo, na ka kece ga, na tei kau qori, e tiko na tubu, na profit, o ni a tukuna i liu ya. Io. Io, na tubu, na profit, e dau tukuni vavalagi, it's a book entry. E vu tauri ga, okay, e vica keitou sa rawata, e vica e dodonu me saumi, se sa saumi oti, qo e dodonu me tiko. Ia, me qai, ia, o iko sa qai nuitaka tiko na tubu ya, ia e vakailavo. Sega, sega. Ia. Profit e duidui mai na cash flow. E dodonu me tautauvata, io na mataqali duidui ni bisinisi, o koya ena rawa ni vavuna me na duidui valailai. Io, kevaka o profit tiko, o tubu tiko, qai sega tiko ni, qai levu era dinautaka tu nomu na ka o volitaka tiko. Kena ibalebale na ilavo se bera lesu mai, io sa vola tiko i ke ni sa tubu tiko. Baleta o sa volitaka, sa waraka tiko na ilavo me lesu mai. Io. Ke sega ni o qai, ni sega ni soli lesu mai vei iko na ilavo, sa na sega ni tiko na ilavo ko na veivuketaka na kena toso tiko na bisinisi, kena tinitini ga na roba. Ia, io. Ia, me da nanuma tiko na cash flow, se da tukuni vavalagi, cash is king. Ia, me dodonu me tiko ya. Io, ka sa nomu taro baleta na diversification. Au na tekivu tale mada na noqu tubu cake mai, na diversification. Na buqu, volitaka na qele ni dovu, koya dua ga, dua tani tale ga na qele ni dovu. Volitaka, se bera tiko kina ni tauvimate, so na ilavo, vakayagataka o koya na kena tara vakaoti na valenilotu, lotu Wesele, mai na vanua ka tubu cake mai kina. Kena vo na ilavo sa qai dolava kina na nona sitoa. Oti, sa qai rawa tubu o koya, so ya, sa qai raica koya na tubu, Me lai voli mada mai e so na sovu ni sili vou, e rogoca o koya ni kacivaki mai na retio se wilika na lalakai. Ia, dou lako mada lai voli mai qo, koya kau mai na tubu, me lai kau mai kina na ivoli vou ya, me mai tovolea. Sa tubu tiko qo na veika e volitaka ena loma ni sitoa. Ia sa diversify tiko. Sa dina. Oti ya, ko na teitei tuba ya, tei na tomata, tei na bele, tei na cucumber ena veigauna e dodonu me tei kina, ia sa diversify tiko. Sa dina. Ia na qele, tiko ga na qele, na tiki ni qele ko e tei kina na dovu, tiko ga na tiki ni qele ko era tei tu kina na vuniniu, na vuni jaina, na vuni maqa, vuni uto, vata kei na kakana. Ia sa diversify tiko. Sa qai rawa mai o koya na nona ilavo ni tubu. Sa qai caka o koya. O, taumada o koya na nona ilavo, a toro mai o koya na nona volitaki qele, dola kina na sitoa, tara sara kina na vale. Dua na vale kau. Ia sa tekivu build, sa tekivu laveta cake o koya na nona equity o koya tukuna i liu. Donu. Sa qai rawa tiko na tubu, rawa tiko na tubu, rawa tiko na tubu, o koya na tubu e sega ni tara, sa qai lai vakayagataka o koya me tara kina e dua tale na vale me rendetaki yasa ni vale. Ia sa diversify tiko. Ia, oti na nodrau ilavo, o rau dau gauna se bera ni tauvimate kina na buqu, o rau dau vakateveli ena Vakarauwai ena makete i Nadi kei Lautoka na volitaki bele. Oti sa lako tiko na volivolitaki bele, sa levu era sa kerea mai me volitaki tale ga, volitaki tale ga e so tale na ka. Ia o rau sega ni tea, rau sa qai vakayagataka na nodrau tubu, rau sa qai lai volivoli mai ena Valley Road, baleta ni tiko kina veiwekani, me mai volitaki. Baleta na CAF compound i Nadi na gauna ya, e gated community. Sega ni lako vata tale na tamata i loma ya. Ra levu kina kai valagi, so dau lai lako kina rau me rau lai volivolitaki. Mai na tubu rau rawata, rau sa qai volia kina nodrau lori. Me rawa ni lai volivoli mai na siga Lotulevu, Vakaraubuka, mai na Valley Road, sa qai lako mai, sa qai mai volitaki ina siga Vakarauwai Namaka. Ia, au se ka lailai sara ya, au sa raica tiko mai kina na veika qo vakabisinisi. Io, ni oti ya, ya sa na mataqali tuvatuva ka me tiko, me da rawa ni toso tiko kina, voli na lori, da raica ena levu na gauna da tekivu kina na veika ga eda sa kila rawa tiko. Na veika ga eda sa kila rawa tiko, na raica tiko vei rau na qase ya, baleta rau tiko na vanua ni teitei, na dau teitei, na rau kila tiko rau na kena, na balavu ni gauna vinaka kina na kakana, na vica na isau, rau sa kila vinaka tiko ya, vata kei na tara vale. Io. O yau vuli mai kea, o koya na gauna au sa mai tekivu cakacaka kina, noqu maroroi lavo, meu voli kina noqu properties, baleta niu raica vinaka na dra keimami yasavara, Nadi, na cagilaba voleka ga ni veiyabaki. Na lavo ni suka sa toso sobu tiko ga. Ia na rede dau rawa tiko mai na vale ya sa dau veivuke sara tiko ga vata kei na tubu ena sitoa. Sega sara ni mani ka lelevu, da tekivu valalai sa qai da qai toso tiko. Io. O ratou na dau talanoa o ratou na Punjas. O na Punjas sa 80 qo vakacaca na nodratou yabaki. Ia, se tekivu mai na tukadratou, e volivolitaki mai. Lako mai gaunisala mai Lautoka ya, Nadi, yaco sara i Naidovi, Sigatoka. Oti ga drekidreki lesu, vodo ina sitima lesu tale. Ya na tekivu. Me ratou qai mai, ratou na katolu ni tamatamata, ratou sa qai mai valori, vasitoa lelevu tu. Ia ko na sacrifice au tukuna tiko. Na cava da raica tiko na tabatamata qo, me baleti ira na dakawa na qai muri mai. Ya e dua na ka vinaka me da na vakasamataka. Ia lako mai na nomuni taro me baleta na obligation. Ia e tu na noda itavi, dodonu me da vakaitavi kina keda kece. Tiko ina koro se sega ni tiko ina koro, tiko na noda itavi kece. Ia e tiko na noda vakatagedegede ni itavi. Ia sa dodonu me da kila na noda dau vosa vakadodonu, sa rawa ga qo, sa sega qo. Ia na tamata tale ga ena raica tiko na Na cava da rawata tiko, na vua ni ka da rawata tiko. Kena tukuna, au sa na rawa ni solia qo, sega sara ga qo baleta noqu sa saumi na baqe, se sega ni so na ilavo vinaka. Sa dodonu sara kina me da vulica, me da kaya na sega, me kua ga ni sa da solia, da qai mai vosa muri tiko. Dina sara ga. Vinaka. Totoka sara ga, vinaka vakalevu, Tau, na nomu wasea tiko mai na rai qori, na vosa vakadodonu, e? Kevaka da tukuna sara ga vakadodonu, keitou sausaumi tiko, vakasama lesu tale, e Tau, dua na italanoa wasea vei au o noqu na mai Kadavu, dua na turaga. Vaka me noqu momo tiko, na koro Nukunuku mai Tavuki mai Kadavu. Dua tiko nona ijini cava. Sa kila kecekece tiko na veivanua kece, veikorokoro mai Tavuki, ni o noqu momo e dua tiko nona ijini cava. Sa ra gole tiko mai me ra sa mai vakayagataka tiko nona ijini cava. Sa saumi tiko. Sa lakolako tiko, sa lako mai dua na kerekere, sa mai tukuni, Tutu, kerekere tiko mo tata. Me keitou mai vodo mada ga nomu ijini cava, me qai saumi na macawa mai qo. Au qai sega ni guilecava rawa na vosa e tukuna noqu momo qo. Qai tukuna o koya, lesu tale, lai tukuna vei tata, e sega ni dua rau veiwekani kei na ijini cava qo. Na nodatou veiwekani tiko ga. Ia na ijini cava qo na vinakata na ilavo me toso kina, e? Au qai, na mala ni vosa ya dau tarai au vakalevu, vosa vei keda na iTaukei, e? Ni tiko na noda isema ni veiwekani, ia kevaka me da vosa ga vakadodonu, totoka na bula. Sa dina sara ga, dina sara ga bula. Au vakasamataka dau talanoataka vei au na tukaqu, ba au se bera ni kila yaloqu vinaka ya. Na gauna a mate kina e dua nona, na tukana mai nona koro ni vasu. Kila keda dau vakabibi tiko sara ga na noda momo, e, era dau raici keda, eda dau tu yasana na gauna dredre. So ratou na nona momo, ratou sa qai kerea vua ke rawa ni vakayagataki na lori me lai usa mai kina na bulumakau kei na kakana dina mai na dua tale na koro. Sa qai tukuna o koya, io, sa na vadua ga, io na cici ni lori qo, au sa na sauma mai na noqu ilavo vakataki au. Baleta na lori, vaka ga ni tukuna, e kila ga o koya na benisini me cici kina, me saumi na benisini ya, ke dua na ka e ca, ena lai saumi mai o mechanic me na mai cakava. Ia. E tiko na kena iwalewale ni sa matata ga vei keda na noda ituvatuva, e dodonu me kua ni dredre na noda tukuna na ka, tukuna vakamatata. Sa totoka, totoka vakaoti. Dua dina na rai ya, ni sa na kila turaga ni koro, ratou kila ratou na turaga ni mataqali ni tiko na nomu ogaoga. Era na lako ga mai, era na dokai keda, e, ni da vosa ga vakadodonu. Totoka sara ga, lelevu ra sema tiko mai qo, ni bula vinaka na sema tiko mai Viti, mai Nadi, Mereseni Balelevuka, Api Kurusiga, vinaka vakalevu, noqu weka Mirise na sema tiko mai. Au mani via nanuma mo vakayagataka mada na italanoa oqo vei Api Kurusiga. Au sarava ga e dua na nona video lekaleka na mataka nikua, tarai au sara ga vakalevu ena nona sa dua toka na marama e vakaraitaki vinaka vei keda na marama iTaukei ena nona caka bisinisi. Bula vinaka, noqu weka, vinaka vakalevu na dau vakaraitaki vinaka tiko vei keimami ena vuku ni bisinisi. Qai dua na ka e vakamacalataka o koya na nona video, ni a vakayagataka ga o koya e 75 na dola me tekivutaka kina na nona bisinisi. Au via vinavinaka gona kina vua ena nona wasea na nona italanoa, ena mataka nikua, ena nona vakayagataka o koya o ira na marama era susu oni, era cakava na niu, era talitali, na cava soti tale na cagolaya, era qai vakauta mai vua me qai mai cakava o koya na nona bisinisi. Me value added, e? Se consolidate beka, cava beka ni vakamacalataka tiko Api, io, dua na ivakaraitaki vinaka ya i noqu weka, e? Ena vuku ni nodra sa toka eso na ivakaraitaki vinaka mai Viti, me vakataki Api Kurusiga kei na vica tale na marama era sa tosoya tiko na nodra bula ni bisinisi. Io, de vinaka sara, Bulou, ia, vinaka Bulou Api, na cakacaka ni cakava tiko na vukei ira na marama. Io, vua na marama ni na South oqori, baleta ni o koya sa tu dede, kila vinaka o koya baleta na trade, na veika e gadrevi, na tikina ya, cakacaka vata vakalevu kei na kai valagi, kei na exporters i Viti. A dau volivolitaki. So o koya sa kila tiko mai, sa tiko mai nona kila na veika e gadrevi na bisinisi, io. Me vaka e Mrs Balelevuka. Ko nona kila e tiko ena koronivuli, ena veivavulici. Ra qai vakayagataka ya na ka era sa kila tiko, me ra tara cake kina na nodra bisinisi. Ena sega ni da yadra ga dua na mataka da sa vinakata me da lai susu, ni sa da lai cakava na value adding. Da na cakava mada na noda research, da cakava mada na noda vakadidike, cakava vinaka, vosa vei ira na kila, io. Ena lesu tale ga ena na ka e tiko mai loma iko na gadreva. Ia dua na ka au via, ka voleka tiko ni oti vei kedaru na gauna, dua na ka ga au via tukuna tale ga me baleta na, ni o gadreva mai loma mo cakava. E dua tale ga na ka ya, na isolisoli ni Kalou vei keda. E sa tiko na noda dui solisoli ni Kalou. Koya e rawarawa kina vei ira, vaka i Miss Balelevuka, qasenivuli me lai cakava nona, tekivutaka nona koronivuli, bisinisi. O Tau Api, me lai cakava na value adding. Baleta ni e sa tiko mai loma vua, sa kila o koya. It's, me tukuna beka vavalagi, we are all wired differently. Ena noda taledi kei na noda isolisoli kece sa tiko ena ka e solia vei keda na Kalou. Ke o vakabauta na Kalou se sega, me na sega o sucu kina. Sa qai noda cakacaka ga me da qai discover-taka, me da qai vaqara, me da vakila, da vakataudeitaka na veika ya. Totoka vakaoti. Au qai nanuma tale ga na macawa sa oti, o Mereseni Niudamu, na marama ni Ono-i-Lau, me veiwaseitaka tiko o koya ni raica ni vua na quawa, laki kau mai na quawa, laki veisautaki me caka na jamu. Cakava o koya na wainimuli, caka vei na quawa. So that value added opportunities e soli mai. Na drau ni kau. Ni raica na drau ni kau o koya, e raica o koya me qo me tuvana me vaka e dua na itutu ni senikau. Sa lako mai vua na vurevure ni lavo me ra sauma na veika e totoka kina na cakacaka ni ligana, e? Sa qai toso tiko, sa kaya o koya ni yabaki vitu na toso tiko ni nona bisinisi. Kena ibalebale ke sa toso tiko yabaki vitu o Mereseni, sa toso balavu tiko mai o Api, sa toso balavu tiko mai o Mereseni Balelevuka, sa toso vinaka tiko na sasaga nei Miri Secati. Kena ibalebale e dua na ka vinaka sa tiko rawa mai loma na ka ni nodra gagadre kei na tuvatuva ka tau, e? E lesu tale mai na veika au a tukuna i liu, Blo. Your spirit has to align with your mind and willpower and your body. E sega ni veisautaki, ena sega ni rawa vakadua ni veisautaki. Baleta ga o koya na yaloda mai loma dina, the real person, na tamata dina. Koya ga ya ko na solia tiko na drive kei na sasaga me da na rawata, me da na rawata. Koya tale ga ya baleta e tiko mai loma, koya na solia tiko mai na yalomatua. Vakavavalagi, ni dravudravua na vosa vaviti. Na vosa vavalagi ya na wisdom. Na wisdom o koya eda vola, tukuni vavalagi, ena scan-taka tiko na ka. Na discernment. O iko na qai scan-taka tiko na ka. O, au sa tovolea rawa qo, vakacava meu tovolea mada vaqo? E lako tiko mai vei ya? Ni sa bera ni raica vakadua. Ena lako tiko mai na yalomatua, o koya e soli mai vata kei na isolisoli sa dui soli tu vei keda. Ena noda bula vakaitaukei vata ga, kemuni na kila vinaka ena nomuni area tau. Tiko na gonedau, e tiko na liga ni wau, e tiko na cava, na bati. E tiko na noda ituvatuva ya, da raica lesu ya, na isolisoli e tiko i kea. Vakacava me da vakayagataka ya, me da rawata kina noda bisinisi. Ia na so na veiveisau, ia e tiko na veivakalougatataki ni Kalou i kea. Sa vinaka vakalevu. Vakasamataka tale na vosavosa ya na the division of labour, e? Da raica ira na noda qase na gauna makawa sa ra wasewasea rawa tu ena veitaledi e tiko vei ira. So it becomes a specialization. Sa qai soli mai vei keda na veitabatamata, e? Totoka, totoka dina. Au sa vinakata e rawa ni toso tale me va na aua na veitalanoa qo. Isa, ni bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa noqu weka. E tiko tale dua tale na ulutaga se dua na ka o ni veiwasea ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, vinaka na veitokoni tiko mai, na nona dau mai veiwasei tiko o Tau Mesake Seavula Nawari ena veikatolu ni Vakarauwai ni veivula. Ena qai dau gole tiko mai me mai tomani tiko ga na noda veiwasei kei na noda veivakaukauwataki. Tau. Vakalevu Bulou, Ia levu sara na ka au via wasea vei keda siga nikua, e vinaka ga sa tekivu rawa. E matai kei na ikarua beka ga ni na rua na ga na ka au se wasea ya, se levu sara se bera ni dau tara yani na tuvatuva ka vakailavo se na budgeting. Baleta ya e sa dodonu ena veigauna kece me da raica ya, na laurai kina na isau ni veika eda vinakata me da cakava, kei na ka me da maroroya, kei na noda bula ena loma ga ni ka da rawata, se vavalagi, must live within your means. Ko lako mai kina na ogaoga ni tukuna tiko ya. Ia, io, vata kei na veisau ni bula from mai na dau vakayagataka kece ga na ka eda rawata ki na rai ni vakatubura na ka eda tiko vei keda se vavalagi. Io, na vakayagataka na veika kece eda rawata, kei na bula ni vakatubura na ka, qaqa na ka, bulia na ka, e? E vavalagi, a consumer mentality versus a producer mentality. O koya da na qai raica dua na gauna, vata kei na, da sa na qai tara yani na vatubu ilavo. Baleta e dodonu me da raica na ka e tiko vei keda, vaka e dua tale ga ya, na ka eda sa cakava mai, na noda, na kaci eda kacivi kina, se noda isolisoli, vata kei na noda yabaki ni bula. E levu i Viti na gauna qo baleta na ka sa yaco ena COVID sa vaqaqara. Ia au sa nuitaka sa tekivu rawa qo e dua na ka me sa na tomani tiko ga baleta eda na lesu tale ena dua na gauna, e sa na lesu tale mai na cakacaka, ia na vakacava, eda na lesu tale ga ena bula makawa se sa da tekivu tiko ga qo. Baleta e vakabibi e levu sa ra yacova ena 45, 50, io. E tiko na vei mataqali maroroi lavo, vatubu ilavo, me vakatautauvatataki ena noda yabaki, baleta tiko tale ga na noda bula me da qarauna, na veika e sa da commit-taki keda tu kina. Ia, na tiko kece ya. Ia, vata kei ira na gone, ira na gone sara sa qai tekivu cakacaka, na cava na mataqali vakacuru ilavo. Baleta a vuna noqu tukuna qo ni levu era vakoto vei na Messenger na veitalanoa sa oti, ra taroga mai kina na volitaki, na makete ni sea, kei na volitaki sea, au sa qai taroga e vica na taro, wili kina, sa vica na nomu yabaki ni bula, o tiko i vei, sa tiko e dua na vale, o cei o qarava tiko, ni bera ni qai sauma. Io, na sea, baleta ya na risk, na kena lako cake, lako sobu na rawa ka, e tiko sara i cake, rawa ni rawa vakavica, rawa sara na tubu lelevu, a rawa tale ga na lusi. Io, ena gadrevi na yabaki ni bula me se tiko mo se rawa ni o kua ni tara mada ga, ke lako sobu sa lako mo lai viadreta mai. Ia, me maroroi tiko mada ga, ena ka e lako sobu ena lako cake. Na ka e lako cake ena lako sobu mai. Ia na bula ni vuravura qo. E tiko tale ga na bula ni bisinisi kei na vakacuru ilavo kei na maroroi ilavo. Ia, koya, e levu sara na ka me da na qai cakava ya me na qai da veitalanoataka kina, na ka e vatukai vavalagi na risk and return. Io, oti ga vata keda qai veitalanoataka na kena vakacurumi lesu na tubu, na reinvestment cycle. Ia. Kei na vakaotioti sara na portfolio. Me sa ko na diversification da tukuna tiko, na wasewase ni na caka, io. Ena rairai vakacava ke dua na portfolio. Era na qai raica ira na makubuda, makubuda vakarua. Eda sa tekivutaka rawa qo, da sa tukuna rawa tiko vei ira na ka eda na vuca tiko kina me baleta na bisinisi da sa tauyavutaka. Baleta ya na ka au raica tiko e yali tiko Bulou, ena veitalanoa sa vinaka sa caka tiko na talanoa ni bisinisi, na talanoa ni tei tavioka, na talanoa ni cassava growers. Ia, dodonu me sa da rai sara tiko ena veitabatamata mai muri baleta me na rawa ni yaga vakabalavu na veika da sa vakayacora tiko ena gauna nikua, se na veika da sa tekivutaka. Vinaka vakalevu, sa vakavinavinaka kece vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ni nomuni solia tiko na gauna oqo. Sa noqu masu ni da na kalougata vata kece tiko. Vinaka. Se vinaka vakalevu sara Tau. Keimami sa vakanuinui vinaka tu ena vula mai qo, na vula i Gasau. Ni da na mai sota tale, me tomani tale na veitalanoa, me vaka o ni sa wasea tiko mai ya, na budgeting, live within your means, consumer versus producer, na mentality, sa na qai muri sara na investments, baleta ni we have to start from the basics, me tekivu mai ra sa qai gole cake vakamalua, e. Isa, totoka, totoka vakaoti sara tau. E vica era taro tiko mai qo, ena vuku ni vakatataro, au sa mai nanuma ga mo na tukuna vei ira. Kevaka ra via vakatataro, ni ra veitaratara mai vei keirau ena talanoawithdrt@gmail.com. Me ra vakauta mai vei au na taro, au na qai biuta vata, au na qai vakauta yani vei kemuni tau. Donu ya? Donu vinaka Blo, qai ni da qai veitalanoataka mai muri. Donu vinaka. Isa, ka tou sa loloma sara tu yani vakalevu i Honiara, nuitaki ni o ni kana ika tiko vakalevu, levu tiko mada ga na kana kaveti olo kei na veikakana draudrau era tiko qori mai Solomoni. Keimami sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni tau kei ira kece na nomu ilawalawa. Na qai tiko vakacegu, na qai sota ena vula ka tu mai. Vinaka Blo, moce mada. Vinaka vakalevu sara tau. Ni moce mada na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai Suva, Eleanor Seruvatu, Mirise mai Igiladi, Mereseni Balelevuka, Tulia Seru, sa dina. Seimoni Tawake, au vakawilika tiko na yaca era vakabula tiko mai qo, Luisa Tabuya, Joanna Vunicagi, Tim Qalo Lui, kerekere ni qai email ga mai vei au, qai biu vata na taro me qai vakau vei na wekada o Mesake, ena vula mai qo, ena qai toso tale na noda veitalanoa, e? Totoka sara vakaoti na veitalanoa nikua. Kathy Rogers, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Marica Radaniva, Api Kurusiga, isa, noqu weka, vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai, na vuku ni nomu itavi vakabisinisi, Emosi Mule, Maqu Nava, Lusiana Waqa. Sa gole tiko yani na vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Eda na qai sota ena vula i Nasau, na ikatolu ni Siga Vakarauwai ni vula mai qo. Vinaka vakalevu tau, qai vakacegu toka. Moce mada.